Чурапчы нэһилиэгэр Поликар Барахсанов аатынан пааркаҕа бүтүн республикатааҕы аһаҕас үҥкүү күрэҕэ буола турар. Манна республикабыт араас муннуктарыттан сүрбэччэ ансаамбыл 300 үҥкүүһүт көхтөөх кыттыыны ылыаҕа. Манна мин үс ансаамбыл аҕаллым. Бу билигин Дархан ансаамбыл диэн оҕо сайдар киинин, Радость диэн оҕо сайдар киинин иһинэн уонна Чурапчы орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Дархан ансаамбыл үс группата кытта сылдьар. Младшая группа «Веселые нотки» диэн үҥкүүлээтэ, средняя группа «Томторуктаах торбостор» диэн уонна бу улахан группаларым «Оһуохайдаан ойуохха» диэн үҥкүүнү үҥкүүлээн ыыталлар. Биһиги Дьокуускайдааҕы финансово-академическай колледж преподавателлэрин үҥкүү ансаамбыла буолан тэринэн кэллибит. Бу конкурс туһунан билэн баран, то сразу тэринэммит, дьарыктанан конкурска кыттарбыт баҕабыт сүрдээх, онон бу Дьокуускайтан кэлэн кытынныбыт. Конкурска туох үҥкүүтүн бэлэмнээтигитий? Биһи конкурска башкирскай үҥкүү «Семь красавиц» диэн ааттааҕын күнүнэн кытынныбыт. Биһиги Мэҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нуораҕана нэһилиэгиттэн кэллибит. Нуралдьыма диэн оттон ветераннар үҥкүүбүт ансамбля. Улуус киэниэр республиканскай күрэхтэргэ, араас күрэхтэргэ кыттааччыбыт, гран-при буолааччыбыт, оттон миэстэлэһээччибит үксүн онно буоллаҕына туохха Сочига, Москваҕа, Санкт-Петербурга, Крымҥа бараммыт оттон араас туохтарга холор гран-при да буолбуппут, бастакы лауреат да буолбуппут, дипломант да буолбуппут. Так, биһи Алаҕар далбардара диэн үһүс көлүөнэ үҥкүү ансамбла Алаҕартан кэллибит. Мин салайааччы Ефремова Анфиса Егоровна диэммин. Биһиги бу манна бу куонкуруска Оһуор иис диэн үҥкүүнэн кэллибит. Кытта кэллибит. Биһиги оттон саамай улахан ситиһиибит диэн Болгарияҕа бараммыт фольклорный фестивальга мировой чемпионакка кыттыбыппыт, онно гран-при буолбуппут. Оннуттан туох ылбыппыт? Саамай улахан Болгария саамай улахан приһин Золотой Орфей икки төгүллээн ылбыппыт. Оннуттан онтон да атын элбэх конкурска кыттаммыт, наар оннук первай. лауреат, гран-при. Биһи хореографпыт Ольга Егоровна Баишева диэн, кини туруоруутугар Оһуор үс диэн үҥкүүнэн кэллибит. Биһи Бэйдиҥэ бөһүөлэгиттэн Уус Алдантан кэллибит. Дэгэйик диэн үҥкүү ансаамбыллаахпыт. Бу ансаамбылы 4-5 сыл анараа өттүгэр Маркова Елизавета Степановна диэн наһаа үчүгэй хореограф кыыспыт тэрийбитэ. Онтон кини оттон олоҕун оҥостон атын сиргэ дойдута барбыта. Ол иһин бу бэйэбит да хаалларбыт кини туруорбут үҥкүүлэрин баҕалан көрдөрө сылдьабыт. Биһиги Уус Алдан улууһун Мындаба бөһүөлэгиттэн детсад үлэһиттэрэ ансамбл тэринэммит бу күрэххэ опыт атыстаһа ыаллыы сытар улуустарбытын билсэ-көрсө кэлэн кыттыыны ыла сылдьабыт. Улууспутугар республикаҕа элбэх гран-при хаһаайыттара буолабыт. Ол курдук оттон бүгүн эмиэ бу күрэхтэн ситиһиилэри кэтэһэбит. Мин бу күрэххэ үс ансаамбыл аҕаллым. Баҕа санаа, алгыс уонна Дайыына үҥкүү бөлөҕүн аҕалтаатым. Ханыы үҥкүүлэри аҕаллыгытый? Баҕа санааларга буоллаҕына айылҕаҕа сүгүрүйүү уонна алгыстарга казахский танец уонна Дайыыналарга хаҥа үҥкүү алгыстаах айан диэн үҥкүүнү туруордум. Биһиги улаана баҕа санаа үҥкүү ансаамбыла Сочига, Москваҕа бараммыт күрэхтэһэбит. Онно гран-при буолбуппут. Улуснай, региональнай, республиканскайдарга эмиэ лауреат первой степени гран-при буолабыт. Биһи буоллаҕына Өмөкөөн улууһун Томто нэһилиэгиттэн кэллибит. Ансаамбылбыт буоллаҕына Һэйим диэн ааттаах. Бу 6 оҕону аҕалдым. Туох үҥкүнүн күлээри дьаатый? Севернайды, аата Рассвет Севера диэн. Таһаам улахан ситиһибит диэн то больше республиканскайдарга кыттаһатыбыт. Он таһаам улахан ситиһибит диэн бриллиантовые нотки, танцуют якутия кыттаһатыбыт инник улахан тэрээһиннэргэ. Дорооболорун, мин Говорова Татьяна Егоровна диэммин хотуттан төрүттээхпин, Дьааҥы улууһуттан. Бу биһи Мэҥэ Хаҥалас Төхтүртэн кытта кэллибит. Бу икки группаны аҕаллым. Бастакы группам бу кыралар хэттэлэриттэн 12-лэригэр дылы диэн башкирскай үҥкүүнэн кэллибит. Иккис группам 12-лэриттэн 10 хэттэлэрэ дылы диэн калмыцкай үҥкүүнэн кэллибит. Вот. Мин туохата 2010 сыллаахтан үлэлиибин, ата музыкальный школаҕа оҕолорум үөрэнэллэр, выпускниктарым түөтүө тыллаах программаны бүтэрбиттэрэ. Ситиһиилэрбит диэн отон араас таһымнаах күрэхтэргэ кытта сатыыбыт. Хаамай улахан ситиһиибит диэн «Танцуй Якутия» гран-при буолбуппут. Икки сыллааҕы ыытыллыбыт Тааттаҕа Христофор аатынан ыытыллыбыт «Сир симэхтэрэ» диэн күрэххэ эмиэ гран-при буолбуппут. Уонна День народного единства эмиэ күрэхтэһии буолбута куоракка, онно эмиэ гран-при. Оттон элбэх инник ситиһиибит. Бу биһиги айыллаах сынньалаҥ киинэ быйыл бастакытын ыытыллар бу Star Dance. республиканскай аһаҕас күрэх бу быйыл бастакытын сүрдээх үчүгэйдик, таһымнаахтык ыытылла турар. Бу маннаттан биһи ыаллыы ыытар улуустарбыт Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, ону таһынан оттон Хаҥалас, Горнай, Өймөкөөнтөн тиийэ кэлэн күөн күрэскэ манна кытта сылдьаллар, сүрдээх таһымнаахтык, сүрдээх долгутуулаахтык бары бэлэмнэнэн аай кэлбиттэр. Оттон мин бэйэм хореограф үөрэхтээх киһи бу маннык тэрээһин сылын ахсын элбээн, улаатан маннык киэҥ хабааннаах күрэхтэр буола туралларыгар баҕарабын. Ол иһин оттон бүгүҥҥү муҥутуур кыайыылаах биоһон тыһыынча уу хаччынан наҕараадаланыаҕа. Ону таһынан оттон бу Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Дмитриевич Сивцев туруорбут 30 тыһыынча туох солкуобай эмиэ уу харчынан бэйэтэ туспа номинация буолан талыллыбыт жюри талбыт киһитигэр хайыаҕа туттарыллыаҕа. Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Дмитриевич Сивцев бэйэтэ туруорбут спецприиһинэн спецприиһэ 30 тыһыынча уу хаччынан наҕараадаланар. Өймөкөөн улууһуттан Томтор нэһилиэгиттэн кэлбит Хейм ансамбл. Кинилэр бүгүн эһиэхэ Рассвет Севера хотугулуу үҥкүүнү көтөрбүттэрэ. Салайааччылара Винокурова Диана Дмитриевна. Ытыс тыаҕын бэлэхтээн кэбиһиэхэйин. Аһаҕас республиканскай Старденс үҥкүү күрэҕин Гран-при хаһаайынынан буолла. Мэҥэ Хаҥалас Төхтүр нэһилиэгиттэн Манчаары оҕо үҥкүү ансамбла. Кинилэр эҕэ Башкирский танец. Кыра бөлөх оҕолоро салайааччы Татьяна Егоровна Говорова. Ытыс тыаһа бэлэхтээн кэлиэхэйин! Бу курдук Чурапчы нэһилиэгэр айыллаан сынньалаҥ киинэ тэрийбит ааҕас үҥкүү күрэҕэ үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Бары көрөөччүлэр, кыттааччылар үөрэн-көтөн, өссө да маннык күрэхтэр буола тураллар.